siiani puudus Puuroni rahval korralik tankimisvõimalus. Kütusejärele tuli sõita kas 13 kilometrit lõuna poole laeva või võtta ette veel pikem teekond 20 kilometrit ja minna Põltsamaale. Nüüd on oodatud tankla alevi keskel olemas. Avamisel rõõmustasid vallavanem, volikogu esimees kui tankla rajaja terminal oli. Nagu kombeks peeti kõnesid, lausuti häid sõnu ja jagati meeneid. Kursikoguduse õpetaja poolt kaasa õnnistus, et kütust kohalikule rahvale alati jaguks ning tanklal oleks pikka iga. Seejärel jõudis käpte kõrghetk. Nagu ikka, võeti käärid ning naksti lõigati läbi sümboolne lint. Põltsama vallavanema Andres Vääni kinnitusel oodati siinkandis tankla avamist pikki silmi. Kütus ning auto pole aastakümneid Eestimaal luksus, vaid elutähtis teenus. Masina mõistegi on avardunud. On erinevaid masinaid alates saagides kuni muruniidukiteni, mis vajavad võib-olla tihti peale kiiresti ja väikest kogust kütust ja ei pea suurt osa sellest kütusest kulutama ära selleks, et sõita tanklasse selleks sama kütusele järgi. Ja samuti ei pea selleks minema siin elava liiklusega Tallinn-Tartu teele, vaid saab siin koha peal selle vajaliku toimingu tehtud. Terminal Oilile on Jõgevama oluline piirkond. Puurmani tankla on neljas maakonnas. Puurmanis pole ju tegelikult kunagi tanklat olnud. Inimesed on öelnud, et 30 aastat seda ootanud, et kohalik omavalitsus tegi siis hanke, kus ta otsis operaatorid Puurmanisse ning meie arvates on väga hea koht, kus võiks üks automaat tankla olla. 2020. Aasta sügisel võttis Põltsama vallavalitsus vastu otsuse rajada Puurmanisse kohaliku rahvatarbeks tankla. Detsembris 2020 algasid ehitustööd ja paar kuud hiljem oli automaattankla valmis. Volikogu esimees ja Puurmani vallavanem aastani 2017 Margus Möldri lausus, et automaattankla valmis uskumatult kiiresti. Saladuse võti peitub märksõnas koostöö. Vallaametnikud andsid endast parima, bürokraatia viidi miinimumini. Kuna ma olen kohalik poiss, on juba see tõesti olnud 30 aastat teemaks, et keegi peaks selle tanklase tegema. Ja lõpuks, kui meie abivallavanem Karo Külanurm siin hakkas terminaaliga asju ajama, siis tõesti hämmastavalt kiiresti sai see teostatud ja täna on tankla püsti ja siit saab kütust võtta. Väga hea koostöö on olnud valla ja siis terminali vahel. Automaattankla on kohaliku rahva poolt omaks võetud ning täna käib siin vilgas tankimine. Kõik on inimestele käejala juures. Tihti on ju vaja mõelda, küll on vaja eeltööd teha ja see sellises ametlikus protsessis ei pruugi kajastada, aga ka tänud tegijatele, kes sellest asjast nii kiiresti kinni hakkasid, sest tihti peale on ju neid küll, kes hakkavad bravuurikat tegema, aga ei jõua kuhugi. Raido Raudsepa sõnul tuleb tall mööda saata ning seejärel edasi mõelda. Mõtteid vallaga koostööks on. Seda kinnitas volikogu esimeeski. Mine tea, ehk on suveks tankla kõrval olemas kohalikule rahvale veel midagi. On suur tõenäosus, et me võime sinna edasi arendusi teha, näiteks ka kohveterminali minipoe näol. Puurmani alevikus elab ikkagi siuke päris hea hulk inimesi, cirka 1000, kellel ikkagi 20 km raadiuses siukest minipoodi kiirtoidu kohta tegelikult ei ole, et me näeme, et seal võib olla potentsiaali. Kindlasti, kui siia tekib selline pood, kohvik, siis see leiab kliente ja see tasub kindlasti ära. Jõgevama ja Puurmani on põllumajanduspiirkond. Talunik rõõmustaks kindlasti, kui tulevikus saaks siit kütusega traktorile ning kombainile. Sellele tasuks mõelda. Loomulikult peaks siin terminal oma analüüsid tegema, et kui palju neid kliente siin on. Et siin on ju põllumehi suuri ja ka väikeseid, nii et kindlasti on nõudus olemas. Terminal Oili Puurmanis avatud automaattankla on innovaatiline. Lisaks pangakaardile ja sularahale saab tasuda uudse Claudixi äppiga. Tankla asukoht on kergesti leitav, otse alevi südames aadressiga Tallinna maantee 2, Põltsama vallavalitsuse teenuskeskuse vastas.